Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 1 of Pluto, the series. So we are finally here. I'm really ready to jump into this series. I'm really excited. I did watch the trailer, so I obviously know like what the basic premise of the story. Looking forward to it. Absolutely. I think it's going to be right up my alley. And I'm in the mood for it, right? I'm in the mood for like some drama, you know? But, I didn't look up how many episodes it is. That's the only thing I did do. Oh, well, it's okay. It's okay. We'll figure it out. Now, going into this, I do know, obviously this is a GMM TV series. One of the reasons I picked it so that I'll be able to easily put it up without having any, kerfuffle. Let's say that. It is based on a novel, if I remember correctly. I don't remember the original author, so sorry about that. I do know 3 of the actresses in this one. So the 2 leads, Namtan and no, it's not Namtan and Film and Size. And I think that's how you say her name. Size? Sissy? I think it's Size. Anyway, Namtan I know from she was in Friend Zone, right? Like, she was in Friend Zone. She was one of the mains in Friend Zone, the Friend Zone series, Friend Zone and Friend Zone 2. Friend Zone 2, Dangerous Zone is one of my favorite Thai dramas, so, yeah. But you obviously have to watch Friend Zone first before you get to Friend Zone 2. But I think it peaked in the second series, interestingly. Or at least I like the second series more. But that might be because it has one of my favorite GL couples of all time in that one. So, Chris Ham. So, but either way. So she was in that. What else was she in? Hold on. I have my drama list over here so I can see what people did. Oh yeah, she had a brief thing in Vice Versa. So, but other than that, I don't think I've watched her in anything else. Film, I know from Together. I've watched Together. I don't remember her from that. I didn't really enjoy Together. I'm going to be perfectly upfront with you guys. I didn't like Together, so I kind of wiped most of that series from my brain. So it was not good. What else was she in that I've seen? I think that's it from her. I still haven't watched Last Twilight, so eventually when I get around to that, she'll be in that. Now, Size, obviously, recently I watched for this channel 23.5, and she was one of the characters in that. She was Alpha. What else have I seen? Tonhon Cholati. I watched Tonhon Cholati. I think that's how you're supposed to say that. I don't remember her in it, but I definitely watched it. Actually, now I'm thinking about it. Do I remember her in that? I might. I have to take a look at a picture from that cast to see if I remember her character. And she was also in Waterboy. Now that was years ago, so I definitely don't remember her from that. But I was surprised because Waterboy is one of those, early BLs. It was something, wasn't it? Yeah, so she was in that. So I've seen her in a couple of things before, even 23.5 that I didn't remember at all. So other than that, I don't think I know anybody else in the cast, but I'll have to see. Either way, we're jumping into the first episode. We're gonna watch episode 1 today, and then it'll be released on Friday. And then I'm gonna be watching over the weekend. I'm gonna try and watch a couple episodes so I can be a little bit more ahead. I've been behind for this month, so like as you all know. So I'm trying to use my 3-day weekend coming up as a way to catch up on a lot of the filming that I've been wanting to do and some of the editing. Fingers crossed. Fingers crossed, y'all. All right. Honestly, I'm ready to just jump into episode 1. Let's get into it. All
ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วถามว่าเธอ มาจากดาวดวงไหน ระยับแสงอุ่นหัวใจ ห่มฟากฟ้า เป็นดวงดาวสว่างไสวในดวงตา เป็นแสงแห่งศรัทธาคำว่ารัก นี่ แล้วคนรักที่แสนดีของเมย์คนนี้ มาจากดาวดวงไหนกันนะ ดาวพลูโต ใช่ และเรื่องราวของเรา ก็คงจะเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดของดาวพลูโต Not the longest journey. All right. เริ่มต้นกันที่ดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ จานลืม What ดาวพลู about โตป่ะคะ Pluto? See, girl after my own heart. Cause what ดาว about พลูโตถู Pluto? กตัดออกจากระบบสุริยะตั้งแต่ปี 2549 Bogus. No, I'm ถูก kidding. ต้องเก่งมา A กเล little ย bit. จ้ะโอ้อุ้มไอ You อุ่น got- ก็เก่งเหมือนกันนะ You have people who จำได้ still ด้วยว่า believe ดาว in พลูโต Pluto เคย as อยู่ a ในระบบ planet, สุริยะ and others who คือ don't. ชอบชื่อมันอะ That's it. พลูโต ก็เหมือนพุงโตไร้สาระว่ะ ฉันคิดมาตลอด ว่าคนที่ควรจะหายไปจากระบบสุริยะไม่ใช่ดาวพลูโต แต่เป็นน้องสาวฝาแฝดของฉันเอง What the hell happened there?ยาย เป็นอะไรยายเกิดอะไรขึ้น Yeah, tough. Oof, imagine being upset, but you got to ride on a moped. Like, oof. Yeah, let's not get into another car accident. Yeah. So she was in ฉันต้อง a ทำยังไง ถึงจะได้ดาวพลูโตกลับเข้ามาในระบบสุริยะจักรวาลอีกครั้ง she was in a wedding dress, and it looked like the guy had bruising on his face already. I didn't get a good look, but I don't know why, but that just like weirdly gave me chills. The scene of the galaxy behind her, and her, you know, in the front, the foreground. One day we're gonna get Butch Fam, y'all. Let's just pray.
Listen, I love femme for femme and all that, but I'm just saying, one day we're gonna give Butch femme. One day we're gonna give Butch for Butch, and that'll be the day. That'll be the motherfucking day. Woo. ทำไมไม่ให้แขกเข้าอ่ะ ไม่ใช่ไม่ให้แขกเข้าครับ แต่คุณดูท่าทางจะมาก่อกวนมากกว่า I think somebody's at my door. 1 second. Pause. All right, let's keep going. Went back a little bit. No, that's her sister, right? So. จริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาหรอกฝากด้วย ไออุ่นโอ๊ยตายแล้วแกเนี่ยทำไมเพิ่งมา ยายบ่นทำไมเนี่ย บอกเลยว่าติดลูกค้า แต่ดูสิเนี่ยแขกเข้ามาก็เต็มงานแล้วว่าดูแต่งตัวเขาสิเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลยอย่าทำให้น้องต้องอาย บ่นจริงเลยนะยายเนี่ย ขอโทษค่ะยายเจ้าสาวค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ Okay, is she marrying somebody famous? ก่อนอื่นต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ การที่เราสองคนได้เจอกัน ได้รักกัน อุ้มบอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นเดสตินีขอบคุณพรหมลิขิตที่ทำให้อุ้มได้มาเป็นแอร์โฮสเตสในสายการบินของคุณพ่อนะคะ Okay. ขอบคุณอุ้มที่เข้ามาเป็นนางฟ้าของผม Maybe there's just a lot of people want to capture the moment on ผม their ตกหลุม phone. รักอุ้มตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน แล้วก็รักมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณอุ้มที่ยอมเปิดใจ ยอมรับในตัวผม ขอบคุณที่เชื่อใจฝากชีวิตไว้กับผม ผมสัญญาด้วยหัวใจของผมครับ ว่าผมจะดูแลและรักผู้หญิงคนนี้ตลอดไป Yeah, she's not impressed at all. คนจะเพิ่งรักกันได้ไม่นาน Why does she not like แต่ this อุ้มเชื่อค่ะ situation? ว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป Does she just not like her sisters? They did mention earlier that she wished she didn't have a sister or whatever. เอา อะไรยาย สิ ก็ดูอยู่นี่ไง ไม่ใช่ดูอย่างเดียว ต้องเอาอย่างน้องมันด้วย แกน่ะหางานดีๆทำไม่ได้แล้ว จะได้เจอแฟนดีๆ แล้วก็มีครอบครัวดีๆ อย่างอุ้มมันนะอยากจะได้หายห่วง She's like, no, Grandma. I am, in fact, a lesbian. I won't. Never mind. I was about to say something, but we'll save it. คนเห็นเขามีความสุขไม่ได้เลยเหรอ ถ้าก็มีความสุขจริงอะแกไม่ออกจากงานมาหาเขาหรอก จนป่านนี้แล้วพี่ยังไม่เลิกคิดว่าตัวเองรู้ดีทุกเรื่องอีกนะ ที่เขามาเนี่ย เพราะว่าเขามีธุระจะพูดด้วย เรื่อง พี่จำได้ไหม ที่พี่บอกว่า พี่จะชดใช้เรื่องที่ปลอมตัวเป็นเขาอะ All right. Let's get into the full backstory.เขาว่าเราสองคนน่ะ เป็นฝาแฝดที่แตกต่างกันที่สุดแล้ว ก็แค่ได้ทุนเรียนเอกชน จะทำเป็นสูงส่งมันตลก
ยังไงแกก็หนีความจริงที่ว่าเราสองคนหน้าเหมือนกันไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาจะทำให้พี่เห็นเอง ว่าเขากับพี่อ่ะต่างกันได้อีกแค่ไหน งั้นเขาก็ต้องทำให้ดูว่าเราสองคนเหมือนกันแค่ไหนปะ งั้นเริ่มจากฉันไปเรียนแทนแกก่อนเลย ดูดิว่าจะมีคนจับได้ไหมเฮ้ยหยุดเฮ้ยเอาคืนเขามาเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่เอาเสื้อเขาไปใส่ เอาเสื้อเขาไปทำเชี่ยอะไรเนี่ย ใครทำอะไรแกอ่ะ เป็นพี่จริงๆด้วยอ่ะ เชี่ยพวกอนาพานเดี๋ยวกูจัดการมันไปจัดการมันแล้วให้มันมาจัดการเขาต่องั้นเหรอ เราจะให้ทำไงอ่ะ ก็เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ ให้แกตบฉันแทนไหมล่ะ I don't think that was the way to handle that, girl. ที่ต้องชดใช้ Right? Just say sorry. วันหนึ่งฉันจะชดใช้ให้แก ทุกอย่างเลย ห้ามหลอก ไม่หลอกหรอก ถ้าพูดแล้วไม่ทำอ่ะ จะไปเห่าหน้าวัด เขาจะจำไม่ได้อ่ะ พี่จำได้ Madam, อย่ามาบิด please. นะ พูดแล้วทำไม่ได้จะไปเห่าหน้าวัด พี่พูดเอง จะเอาเงินปะจะให้ทำอะไรก็ว่ามา Something fucking crazy. พี่ช่วยไปบอกเลิกแฟนอีกคนหนึ่งของเขาให้หน่อยสิ คืออะไรอ่ะ นี่แกครบซ้อนเหรอ พี่ไม่จำเป็นจะต้องรู้รายละเอียดหรอก แค่ปลอมตัวเป็นเขา แล้วก็ไปบอกเลิกคนนั้นให้ก็พอโห Oof. แกนี่แม่งสุดเลยว่ะ จะเข้าหอกับผัวใหม่อยู่แล้วยังไม่บอกเลิกแฟนเก่าอีกอะทุเรศไปปะเขาไม่ได้ให้พี่มาด่า Girl, you kind of need to be scolded. Like, girl, what the ทำ hell? ไมฉันต้องทำด้วยก็ชดใช้ไง นี่คือสิ่งที่พี่ต้องชดใช้ นี่ ขออะไรให้ไม่มีสติหน่อยดิ ตอนที่เขาปลอมตัวไปเป็นแกเนี่ยแค่ขำๆไม่ได้ไปทำเลวทำชั่วที่ไหน Yeah, this is เรื่องไหน crazy. ที่แกเป็นคนทำ This ชั่ว is ไว้ you. Pause. Stop. This is her not wanting to take responsibility for anything. Because what? What? Like ignoring the fact that she was two-timing these two people. Why are you not just going to your girlfriend? Because obviously I know that she was dating a girl. And just saying, I found somebody and I'm going to get married and we need to break up. That's all you gotta say. You ain't even gotta be like nice about it. It would be preferred if you were nice about it because, you know, being a decent human being is like bare minimum. But at the same time, like, just say that. You're already an asshole anyway for doing all of this. Like, just do it. But she doesn't want to take responsibility. That is what it is. She doesn't want to take responsibility for her own life. Like, that's some BS. Some bullshit. แกก็ไปแก้วเองแล้วกันอย่าดึงเขาเข้าไปอยู่ในวงจรอุบาท พี่ไอหยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่ไอกลับมาคุยกันก่อน ไม่มีอะไรต้องคุยละเขายอมผิดคำพูดไปเห่าเป็นหมาหน้าวัด ดีกว่ามาทำเรื่องชั่วๆแทนแก แล้วถ้าเขาขอร้องให้ช่วยในฐานะน้องสาวล่ะ I wish one of my sisters did some shit like this. Let's say one of my sisters is a twin with me. Like, I can't even imagine having a conversation like that with one of my sisters. มาทำอะไรตรงนี้เหรอครับ ไม่มีอะไรค่ะ Like, girl, แค่ออกมา please. สูดอากาศเฉยๆอะ หน้าดูเครียดๆนะ มีอะไรหรือเปล่า ผมอยากให้เราคุยได้ทุกเรื่อง Yeah, about how you got a lover? ค่ะ Is that why they were fighting อุ้ม in the จะบอก car? คุณทุกเรื่อง I
ฉันเคยคิดว่าคนอย่างอบอุ้ม ทั้งเห็นแก่ตัว ทั้งน่ารำคาญ Used to? Certainly what I'm thinking right now. แต่ลืมคิดไปว่า นั่นคือน้องสาวคนเดียวของฉัน Obviously, I know that she's going to get into the car accident and she's going to feel like obligated to help her. To fulfill her last wish that she gave to her. Yeah, I get it. หมอเสียใจด้วยนะครับ พ่อลูกแม่ Did he... ญาติคุณอบอุ้มใช่ไหมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ หมอผ่าตัดเอาเลือดที่ข้างออกจากเยื่อหุ้มสมองเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คนไข้ยังไม่รู้สึกตัวครับ แล้วถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง หมอจะแจ้งให้ญาติทราบทันทีครับ All right, so she's alive, but not necessarily doing well. Oof. กลับมาให้ฉันทำหน้าที่พี่ของแกก่อน อุ้มปลอดภัยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ฟื้น หมอก็เลยยังไม่ให้เยี่ยมอ่ะ คงต้องรอดูอาการวันต่อวัน ขอให้มันหายไวๆเถอะ วันแต่งงานแท้ๆก็ต้องมาเกิดเรื่องแบบเนี้ยสงสารมันอะจะได้มีคู่ชีวิต ต้องมาตายจากกัน แจน แกรู้ทุกเรื่องของไอ้อุ้มใช่ไหม พี่พูดถึงเรื่องอะไรอะ แกรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอุ้มมีแฟนอะแต่ว่าไปแต่งงานกับพอ พี่ถามทำไมอะ ที่ฉันถามอะก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะช่วยอุ้มได้ บอกมา แฟนอุ้มเป็นใครแล้วอยู่ที่ไหน All right. She's gonna be gagged when the door opens and it's a woman. สวัสดีค่ะคุณอุ้ม ไม่ได้มานานเลยนะคะ คุณเมย์ให้ไปรอที่ห้องอ่านหนังสือที่เดิมค่ะ ค่ะ This is a massive house. Madam? I guess she's wearing her sister's like clothes and shoes. She's not used to heels. Yeah, this place is huge. All these candles? All right. Indeed. I was about to say, I wonder what the scented candles smell like. And she decided to go and smell them herself. Are we not going to notice the fact that she has moles on her face that the twin sister didn't have? Or maybe the twin sister covered it up with makeup. Here we go, y'all. My girl from Not Me. Eugene from Not Me.
I'm glad she got a lead because she was really good in Not Me. I liked her, even though they didn't use her character well, but I liked her. May. So she's blind? Did I watch the trailer for this? Because I don't remember that. Maybe I just watched maybe I watched something else. Like a quick teaser or something. อุ้มจริงๆด้วย ใบหน้า ดวงตา จมูก ริมฝีปาก อุ้มกลับมาหาเมย์แล้วจริงๆใช่ไหม Okay, were they broken up? เธอดึงหน้าของฉันให้โน้มลงมา Already? Because แตะหน้าผาก she's... เล็กๆของเธอ Pause. Listen, this is a very beautiful scene. But like, she's acting as if they had parted on either bad terms or in such a way that she thought she would never return. So, but if that's the case, then why ask your sister to break up with her? I guess we'll find out. หน้าของฉันให้โน้มลงมา แตะหน้าผากเล็กๆของเธอ เข้าที่หน้าผากของฉัน และไล่เรื่อยมาที่จมูกน้อยๆนั้น เสียงลมหายใจพะแผ่วดังกังวาน เรากับต้องการการยืนยันการมีอยู่จริงของเราทั้งคู่ ริมฝีปากอ่อนนุ่มคู่นั้น และเลียดชิมริมฝีปากแต่ละส่วนของฉัน ราวกับมันมีรสอร่อย ทุกการสัมผัสของเธอ อ่อนโยน แต่ก็รุนแรงด้วยความโหยหา ดูดดื่ม แต่ก็แผ่วเบาราวกลัวการแตกสลาย ชั่ววูบที่รสสัมผัสแห่งรักชวนหวานหวามเข้าครอบงำ I like the way it started like really slow and tentative because she was so shocked, but it slowly grew in passion. It's nice. It's good. นี่คือแฟนของน้องสาวตัวเอง เดี๋ยวก่อนเมย์ ขอโทษ อุ้มคงไม่อยากจูบเมย์ ไม่ แปลว่าอยากจูบ ใช่เอ้ยแต่ก็ไม่ Ma'am? แต่ก็ใช่แหละ You are... Okay, ma'am, please. เมย์แต่ว่าเราควรคุยกันหน่อยไหม คุยสิ คุยเรื่องอะไรล่ะ เรื่องเมย์ Alright, what is she gonna say? ตั้งแต่เมย์ตาบอดเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ Let's jump in. มาม่าโอเครสพะแนงเนื้อหอมเข้มข้น Eat Not Me me More getting hungry. The moment I see food. Haven't เมย์ eaten เพิ่ง yet กลับจาก today. จำมูเมื่อวันก่อนน่ะ ไม่คิดว่าจะมาหากันเร็วขนาดนี้ อุ้ม อยู่หรือเปล่า โอ๊ยขอโทษ ลืมตัว พ
อดีเราพยักหน้ารับ ไม่เป็นไรเมย์เข้าใจอุ้มคงไม่ชินน่ะตั้งแต่เมย์ตาบอดเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน Okay, so this is recent. ว่าแกทิ้งเขาเพราะว่าเขาตาบอด Yeah, is that the reason? แต่เมย์ไม่ต้องคิดมากนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเมย์แล้วนี่ไง ถ้าไม่หายไปไหนอีกได้ไหม She just ghosted her? Wow. Little sister kind of an asshole. อุ้มอุ้มอุ้มโอ๊ยอุ้มโดนบาดเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเมย์อย่าขยับตรงนี้เศษแก้วเต็มพื้นเลย คุณนิดคะ ค่ะ คุณเมย์เอากล่องพยาบาลให้เมย์ทีค่ะ ได้ค่ะ อุ้มต้องทำแผล Okay, I'm gonna be honest. That sounded like that dropped on carpet. So the whole there's glass everywhere. Just I wish we'd had some Foley, some glass shattering Foley, or something. อุ้ม Like that did not sound like that broke at all. I also like that kind of candle, the glass that's holding that candle would be very difficult to break, especially from that height. You might get a chip, maybe, if it fell on like something, you know, hard like marble or something, but like marble floors, but I don't know. It sounded like it fell on carpet. That thing would not be broken. It would have made more sense if she had like a glass of water there. And again, they still needed to add some full, because it's got like wax in it. It's like almost a full candle of wax. So it's not going to be as easy to break just because of the way the glass is thicker and it has wax in it that would actually probably distribute the... Sorry, I don't want to get too deep into the woods, but like that would not break from that kind of height. Highly unlikely. But either way, we needed some glass breaking Foley. โอ๊ย ขยับตรงนี้ คุณเมย์เอากล่องพยาบาลให้เมย์ There we go. Alright, let's get back. Sorry, I didn't mean to get so deep into it, but like that bothered me. คิดว่าเมย์ตาบอดแล้วจะทำแผลให้อุ้มไม่ได้หรอ ไม่ใช่อย่างนั้น คือถ้าเราทำเองอ่ะ มันน่าจะง่ายกว่านี้ อย่าดื้อสิ แฟนเจ็บ เมย์ก็ต้องทำแผลให้ บอกเมย์มาว่าแผลอยู่ตรงไหน It's the way she forgot why she was there. She like fell into her eyes and was like, wait, what was I doing? She was like, oh my god, she's enchanting. Wait, I was here to break up with her. Oh. ทนไหวไหมนิดนึงนะเสร็จแล้วI don't love this music choice for this scene. หายไวๆนะคะคนเก่งของเมย์ It's not the worst, but I don't know if I love it.
I like the song. I like the music. I just don't know if I necessarily like it for this scene. That's what I mean. Yeah. Stop getting lost in her eyes. She's gonna kind of snap herself out of it. เดี๋ยวเรามานะ This is about to be a whole mess, y'all. Are y'all ready? เอ้ามึง กูมีเรื่องแล้วอ่ะ นอกจากเรื่องน้องมึงลดความแล้วนายให้มึงไปบอกเลิกแฟนเก่า เรื่องที่มึงปล่อยให้ยายไปงานศพแฟนอุ้มเองคนเดียวมึงยังจะมีเรื่องเพิ่มอีกเหรอวะ เรื่องช็อกด้วยมึง เมย์แฟนเก่าไอ้อุ้มอ่ะ เป็นผู้หญิง ช็อกยังไงวะ กูก็มีแฟนผู้หญิง มึงมีแฟนเป็นผู้หญิงมาเป็นชาติแล้ว แต่ว่าไอ้อุ้มมันไม่เคยบอกใครเลยนะเว้ยว่ามันมีแฟนเป็นผู้หญิงอะแล้วมันก็ยังไม่บอกเลิกเขาแล้วหนีไปแต่งงานกับผู้ชาย เชื่อกูสงสารเขาอะ มึงทำใจเถอะ ยังไงตอนนี้อุ้มก็ตื่นบอกเลิกเองไม่ได้ มึงก็บอกเลิกเขา จะได้หายค้างคาใจกัน คิดซะว่าล้างบาปให้น้องมึงด้วย Is that how she's gonna approach it? Like, no, I'm doing อย่า this บอกนะว่ามึงยัง กูยังไม่บอกเลิกเขา เอ้า because I'm trying to atone for my sister's เขา sin. ตาบอด เชี่ย อันนี้ช็อกจริง ดิ แล้วเขาก็ดูรักไอ้อุ้มมากเลยนะเว้ย มึง ขนาดกูเป็นแผล เขามองไม่เห็นเขายังขอทำแผลให้กูเลยอะ ทำได้ด้วยเหรอวะ Yes. Disabled people can do a lot of things. เก่งขนาดนี้รู้ได้ไงว่าแฟน Everything that able-bodied people can do. แล้วเขาก็เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกด้วย Really not everything, but with assistance, yes. เมืองนอกนะ Anyway, ไม่ใช่น we're อก not. เมือง I don't know how deep we're gonna get into the disability politics in this show. Like, are we? Yeah, I don't know how deep we're gonna get into it with this, but it'd be interesting if we got to look into Thai disability culture and their lives. ที่จะไม่มีสัญญาณเน็ตอะ I don't think that's the point of this story. อีกอ Just ย่าง saying. ไอ้อุ้มก็ไม่ได้แต่งงานกับชาวบ้านไก่กาที่ไหน มันแต่งงานกับคุณพ่อเจ้าของสายการบินเลยนะเว้ย Okay, so he owns สื่อ the โซเชียลก็ลงกัน airline. ตั้งเยอะตั้งแยะ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงเขาไม่มีใครบอกเลยเหรอวะ แปลกๆปะ นี่มึงหมายถึงอะไร How does she not know? มึง สมัยเนี้ย คนฆ่ากันตายเพราะเรื่องผัวเมียกันตั้งเยอะ แต่เขา Oh, ตา you บอด think นะเว้ย that เอ้า she tried ก็ to ใช่ murder ดิ them? ตาบอด โดนทิ้งไม่แต่งงานอีก เป็นมึงไม่แค้นไง Okay. She's writing a whole narrative in her mind. มึงทำอะไรอะกูจะเช็คมือถือไอ้อุ้ม กูอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับเมย์แชทก็ไม่มี เบอร์โทรก็ไม่มี Maybe she used a different phone. Or had her under an alias. รูปก็ไม่มี ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเมย์เลยอะ Yeah, she had a second phone for her booty holes. มันครบซ้อน Or เลย I guess she could have deleted โดน them คุณ all. พ่อจับได้ก็ซวยดิ นี่มึงลองสงสัยอะไรอยู่ กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่กูแค่ไม่อยากเชื่อว่าเขาเป็นแฟนไอ้อุ้มอะ Why? Because she's so sweet? มึงสงสารเขา แล้วมึงไม่สงสารน้องมึงเหรอ นี่มึงพยายามจะบอกอะไรกู กูก็คิดไปเรื่อยอ่ะ เขาคบกันยังไงวะ ถึงได้ไม่รู้ว่าอุ้มมันหนีไปแต่งงาน แล้วถ้าเขารู้แล้วแกล้งทำไม่รู้อ่ะ แล้วเขาจะแกล้งทำไมอะ โอเคมึงฟังนะ ถ้าเขารู้ ใครๆก็คิดได้ป่าว่า
การที่อุ้มมันหนีไปแต่งงานอะคนที่เสียผลประโยชน์มากที่สุด คนที่มีความแค้นมากที่สุด ก็คือเขาปะ นี่มึงกำลังใส่ความ Yeah, we don't even know ไม่ that เคยเจอหน้าเขาด้วยซ้ำอะ it wasn't a car accident, แล้ว just มั a นก็กำลัง regular ปก car ป้องคน accident. ที่มึงเพิ่งเจอแค่ครั้งเดียว We're just suddenly changing a regular car accident into some kind of malicious intent. เอ้า มึงจะไปไหนอะ กูจะปลอมตัวเป็นอุ้ม ไปหาความจริงเรื่องเมย์ Do we think it's going to be revealed that actually the Hello, car hi. had been sabotaged or something? คนไข้อาการคงที่ครับ สัญญาณชีพจรปกติ แต่ว่ายังไม่ฟื้นครับ แล้วเมื่อไหร่จะฟื้นล่ะคะ หมอก็ตอบไม่ได้ครับ ต้องคอยดูอาการกันต่อไป อุ้มจะเป็นเจ้าหญิงนิทานไหมคะหมอ อันนี้หมอก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นครับ เดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับ ไม่นะ ไม่ Tough. ทำไมเมย์ไม่ We are flying through this episode, y'all. Canon EOS R50 เพื่อนสนิทของเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ All right, let's see if we can find a burner phone or a secret box of, trinkets and mementos. Under the bed, come on. Classic. Do you have her keys? Okay, there we go. All right. All their photos and stuff like that. There we go. They looked really happy. Why did she break up with her? Is it a ring? Oof. Is that Pluto on the ring? Were they engaged? Or is it just like promise rings?อุ้มมาอีกจริงๆด้วย คุณเมย์พูดไว้ไม่ผิดเลย เมย์พูดไว้เหรอคะ คงจะนัดกันไว้สินะคะ ค่ะ Yeah, why did they break up? They seemed, well, they seemed happy in the photos, but then again, we kind of already know that the sister was an asshole. Like, like so, she could have been putting on a facade or... อุ้มไปหยิบของคืนนึงเลยนะ พอดีเรามีธุระกับที่บ้านอะเลยลืมบอก โทษนะ แต่เมย์รู้ได้ไงว่าเป็นเราอะ เมย์จำเสียงเดินอุ้มได้ อุ้มจำไม่ได้เหรอ เราถามรีเช็คเฉยๆอะ awkward.ทำไมเมย์ไม่ใส่แหวนของเราแล้วล่ะ
ให้เราใส่คนเดียวได้ไง อุ้มยังใส่อยู่เหรอ เมย์ไม่เชื่อหรอก เชื่อยัง She is full on seducing this girl. Like, what are we? Like, she's come up with any excuse she could possibly have to still see her. Oh man, I guess I gotta just be her girlfriend in order to find out what their relationship was. เมย์นึกว่าอุ้มจะเกลียดเมย์ You know, when we were fighting, yeah. ตอนที่เราทะเลาะกัน เมย์ไล่อุ้มไป Okay, so they kind of broke up. เมย์นึกว่าอุ้มจะเกลียดเมย์ So why did you need ไม่ก your ลับมาหาเม sister? ย์ซะอีก Why did you need your sister จริง to ๆ แล้ว break up with her? เมย์รออุ้มมาตลอดเลยนะ I guess because it was left in an ambiguous way, so. But if you left on bad terms, then it would be easier to just go to her and say, I want to break up. Wouldn't it? Like, why did the sister do this? Or ask this of her twin? Uh, เชี่ย นี่กูคิดอะไรเนี่ย I think you're not thinking at all. She is not thinking more than one step ahead. That's it. If that. เมย์จะถามอุ้มอีกที ไม่หายไปไหนเราได้ไหม เมย์ต้องการอุ้มคนนี้ แค่คนเดียว ทำไม เมย์ถึงอยากกลับมาคืนดีกับอุ้มอ่ะ เพราะเมย์เคยลองเปลี่ยนเป็นคนอื่นแล้ว แต่มันไม่ได้ I mean, honesty. ยังไงมันก็ต้องเป็นอุ้มคนนี้ แค่คนเดียวจริง ๆ นะ This is about to be so messy, y'all. She's gonna be so hurt when she finds out that she's been lied to and deceived like this. But she's also gonna like probably have a deeper relationship เกิดอะไรขึ้นระหว่างแกกับเมย์กันแน่ เมย์เป็นคนทำให้แกเป็นแบบนี้หรือเปล่า ฉันขอแล้วค่ะอบอุ้มเป็นเด็กน่ารัก ไม่ควรจะต้องจากไปแล้วขนาดนี้ Debatable. ฉันขอร้องขอให้อบอุ้มฟื้นขึ้นมา แล้วมาเอาชีวิตฉันไปแทนก็ได้ค่ะ ยาย หยุดพูดแบบนี้ได้ไหม แล้วแกจะให้ฉันปล่อยน้องให้ตายไปได้ยังไงอ่ะ แล้วยายก็ยอมแลกชีวิตตัวเองแทนให้อุ้มได้เลยเนาะ ถามจริง ถ้าเป็นไออ่ะ ยายจะเสียใจขนาดนี้ไหม เชื่อว่าทุกเรื่องราวเป็นเพราะฟ้าลิขิตเหมือนชะตาชีวิตเราทั้งสองถูกเขียนมากระทั่งกันเวลาก็ยังคอยพัดพาให้เราต้องจากกันรู้ว่าในบางคราพายุโหมกระห
But she's lonely. It's clear that she feels like อุ้ม extreme นี่ทำให้เมย์แปลกใจ loneliness. มากขึ้นทุกวันเลยนะ มาหา Because กัน she ดึกอย่างนี้ feels like she doesn't fit in with even ถ้า her ไม่ own คิดถึง family. ก็คงมีเรื่องไม่สบายใจใช่ไหม ความมืดมิดจะผ่านพ้นไปสักวันความรักของเจ้าหญิงจะคงสวยงามไม่เสื่อมคลาย I wonder how she's gonna find out the truth. It's gonna be messy, so you know it's not gonna be from her telling May. May's gonna find out, and it's gonna be horrible. เจ้าหญิงในนิทานมีเรื่องราวให้พ้นผ่านแม้ต้องมีน้ำตาเท่าไรจะยอมเป็นเจ้าหญิงผู้นั้นหากว่าเธอกับฉันได้รักอาจไม่เห็นได้ด้วยตา Final part, y'all. Is this the house from my เรา stand-in? ไม่เป็นไรแล้วเมย์ Pretty sure this is Ming's house. Is it? Isn't that the same wallpaper and stuff? I'd have to look at it again, but I'm pretty sure this is the same house. Maybe not, actually. Maybe not. Maybe it's just reminding me of it. Are we spooning? ขอโทษนะ เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจจะปฏิเสธเมย์ เมย์ไม่ได้เป็นไร Every time she looks so elated to be back with ตอ her, นนี้ I'm เป็น like, แล้ว เมย์ไม่ชอบให้นอนก่อนเหรอ I'm like, this is so, this is gonna end so badly. I think it'll recover after, but it's gonna be sad. ปกติไม่ได้นอนด้วยกัน ฮะเสียงสูงทำไม พอดีเรานึกขึ้นได้ว่า มันแปลกที่เมย์เลยกลัวนอนไม่หลับ คบกันแค่ไหน ทำไมไม่เคยนอนด้วยกัน So was it recent? งั้น เดี๋ยวเมย์เล่านิทานให้ฟัง Not a bedtime story, alright. เราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเมย์ แล้วเมื่อกี้เด็กที่ไหนร้องไห้งอแงมาให้เมย์ปลอบ She ain't wrong. ไม่เป็นไรนะ อยู่กับเมย์จะอ่อนแอจะเด็กแค่ไหน ก็ได้นะ งั้น ขอเป็นนิทานที่ทำให้นอนหลับฝันดีแล้วกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่เต็มไปด้วยกระต่ายหลากหลายสายพันธุ์ล้วนแล้วแต่ฉลาด คล่องแคล่ว ว่องไว
แต่แล้ววันหนึ่งก็มีสล็อตหลงเข้ามากระโดดโลดเล่นไปทั่วหมู่บ้านแล้วกระต่ายกับสล็อต It's very ก็เป็น soothing. เพื่อนกัน Yeah, she feels very isolated in her own home. She doesn't live up to her grandmother's expectations. We don't know where their parents are. Clearly, probably passed away already. And she doesn't get along with her sister. So it's obviously she was looking for some kind of outlet, some kind of connection. ตื่นแล้วเหรอคะ หายหน่อยหรือยัง ยังเหรอ I'll save it. We're almost done with the งั้น episode, so ต้องทำยังไงนะ แบบนี้ป่ะ หายหรือยัง ยังอีกเหรอ she said, "Yeah, kiss me some more." หายแล้ว หายแล้วแม่ ทำไมหายไวจัง เมย์ยังอยากปลอบอยู่เลย มาให้เมย์ปลอบอีกมาเร็ว มา แม่เดี๋ยวก่อน ขอโทษนะที่มากวนกลางดึกอะแล้วยังต้องให้มาปลอบอีก ไม่เลย เมย์ดีใจนะ ที่อุ้มคิดถึงเมย์มาให้เมย์ปลอบอีกนะ This is a huge house. Does she have any other family members that live here? Because right now it's looking like it's just her. เดี๋ยวขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ ฮัลโหล มีอะไร ฉันไม่ว่าง Like นี่ this เรื่อง place สำคัญ is นะ huge. ที่ไอต้องว่าง ตำรวจบอกว่าที่อุ้มกับพอลดความอ่ะ อาจมีคนจงใจทำ Okay, yeah. So now we're finding out that it wasn't an จง accident. ใจยังไง ก็มีเบอร์แปลกโทรมาหาพอ ก่อนที่พอกับอบอุ้มจะรีบขับรถออกไปจากโรงแรม คนที่ทำอ่ะ น่าจะเป็นคนที่โทรมา แต่ทำไมต้องเอาถึงตายด้วย โอ้ย ไอ้อุ้มกับไอ้พอไปสร้างศัตรูที่ไหนไว้เนี่ย ศัตรูของอุ้มกับพอลเหรอ All right, here we go. So she's gonna be falling in love with her while pretending to be her sister, while also investigating her for possibly causing her sister's accident. What a tangled web we weave, y'all. ยังไง All right, that was the first episode of Pluto. No, it was a good start. It was a good start. Obviously, the first episode just has to kind of set up the premise and introduce us to the characters, introduce us to the stakes of the story, which I think this did quite well. It's interesting the idea of trying to uncover a secret life of a family member and seeing them in a different light based on the information that you find. Because her sister had like a whole other life that she had absolutely no idea about. Like just a mess, by the way. We don't know the full truth. There's also the mystery of whether or not the accident was an accident or was murder.
I don't think that this series is going to be a murder mystery, but at the same time, could flip that way. I don't know. I guess it just tonally doesn't feel like it's going to be like a full-on murder mystery or anything like that. Like, we're not going to be doing a whodunit all the way through. I think probably we're going to find out the truth about the accident fairly soon, but comparatively, I mean, but it's an interesting way to start the series. Obviously, when we're talking about our main female lead, whose name escapes me right now, she is obviously struggling with connecting with the people who are supposed to be closest to her, and there's a variety of reasons for that. And obviously, it's mirroring, you know, that idea of, you know, not being able to find community among your family that queer people kind of experience. I'm not saying that in this story it's because of that, but I'm saying it's mirroring that feeling of disconnection, of distance, when it comes to sometimes having family where you just don't click. And she feels like, you know, her grandmother doesn't love her as much as her sister, and her sister's an asshole, and that's certainly true. Like, regardless of everything, let's say we find out that the accident really was just an accident. She's still an asshole for dating two people at the same time, and for not cleanly breaking up with her ex, and then asking her sister to do it. Like, when all, and the fact that they were already kind of on a break, they were already kind of broken up. So she easily could have just said, you know what, I'm going to meet her and break it off, and it'll be easier because we already kind of broke up. I mean, May dated somebody else. That's how broken up they were. So maybe she wasn't two-timing. Maybe they broke up. They had a really bad fight. They broke up, and May dated somebody else, and dated the owner of the airline, or whatever, the son of the family that owns the airline that she works at, etc. And that continued until she got married. We don't know the timeline. That's what I'm curious about. What was the timeline of all of these events? Or did she truly have like a second relationship, and that entire time she was seeing somebody else? Hard to say. I guess we'll find out. But either way, she's still a little bit douchey. Bare minimum, she's a bit douchey. Like, even if she wasn't exactly two-timing, like they were kind of on a break, yada yada yada, that kind of thing, when she started dating this dude, like, asking her sister to break up with her girlfriend, weird, douchey move. Yeah. I wonder when or if the sister is gonna wake up. I mean, she's probably gonna wake up. Tough about her husband being dead though. Like, oof. Are we gonna find out that, you know, maybe it was his family's gonna start suspecting the sister, and start, you know, turning their eye on that family? Because technically they were marrying into, you know, a wealthier kind of family situation. So I could see his relatives being pissed about all of this. Oof. Especially if it comes out that she was dating somebody else. A mess. Anyway, I don't think I have anything else to say. It just started, so I'm sure I'll have more to say as we continue with the episodes. This is fully already out in terms of release, so I'm watching it later. So I will be continuing episode by episode, week by week, but at the same time, I'll be able to hopefully watch ahead a little bit so I can get some buffer in between my releases and things like that. I'll do my best. And in terms of what will follow Pluto, I don't know. We'll figure it out. It'll probably be another GL, to be honest. Probably, no, I know what's going to follow Pluto. It's going to be a fair, you know. It's going to be a fair. And then probably reverse for you after that. And by then, we'll have another
GL releasing, what was the one? Girls Code, I think that's what it was called. Maybe I'm misremembering. But the one that's the GMM TV where it's like this big messy, you know, the L Word style, you know, TV series that we saw the trailer for. Maybe we'll get something like that. Maybe by the time that I finish these next 3 series, that one will be started. Although that was just a pilot, so we might not get that picked up until late this year. And not see that until late this year. So, I don't know. I guess we'll find out. All right. I think that's everything I want to say for today. We'll go ahead and end it here. Let me know what you guys think. Did you enjoy this first episode to the series? Are you excited for the series? Have you already watched it all? Don't put any spoilers in the comments, please, because I will be watching a little bit of it, but not necessarily the whole series before I start posting these. So, definitely don't put any spoilers in there because I'm trying my best to watch shows and react to shows without being spoiled. Okay, guys. And that includes stuff from the book. So if you have book knowledge and you're like, man, well, in the books it was like this, and this, that's sort of spoiler territory, especially if they move some of that stuff around for the TV show. And in the TV show, like that becomes a future episode. In like a flashback or something like that. Like, I don't mind when you guys talk about the book stuff later in the series, you know, like much later. And then it's less likely to wind up in the show or, you know, be a kind of a bit of a spoiler for me. So that's all I'm saying. All right. We'll go ahead and end it there. Jump on over to Patreon if you want early access to this show as well as others. I will hopefully be putting the Wheel of Time and Arcane. Well, Arcane is already going up on YouTube, but like, I will hopefully be doing the Wheel of Time over on YouTube soon, and I will be replacing the Monday slot with 4 minutes once I get it edited down in such a way that it can go up. That one's been hard to get up on YouTube, so that's why there's been such a big gap between when Pit Babe ended and me starting 4 minutes over on YouTube. That's why. So hopefully I can figure out a way to get it up and then get it out to you guys. So fingers crossed. All right, we'll go ahead and end it there. I will see you guys in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.